Bismillahirrahmanirrahim. Ve hiye tekîd bi xilafî nu'ûtî. Ne wek sifata ye. Fela yecuzu en teteatefel muekkidat. Mesele atfa wan muekkida bi hevserev çênabe. Fehmdikî? Belê. Wela en yetbe'ne nekîreten mesele tabi'î nekîrî nabin. Tabi viya ê manewî. Ê tabi'î nekîrî nabin ê manî. Ji xwe me got ê tekîda lafzî tekrar lafzî ewil e. Ne xasî bîsma bi xwe ye. Doğru. Harfê de iştilala. Tamam. Ev ku bên la yetbe'ne nekîreten dû nekîre tekîda manewî. Mesela dikarî bêjî ya leyte iddete hewlîn kulliye recebo. Şair gotiye ku te şazê. Belê. We nedire weş xwe bêje. Hindike mêze ya leyte iddete hewlîn kulliye recebo. Ev ye tekîda hewlî. Xwezîka sayiya yanî jimara salê tev receb bûna. Vay kulî bê tekîda hewlî hewl nekirê gotina viya hindike şazê. Belê. Fehmdikî? Belê. Zekertu fî hadel mewdi' meseleteyn min mesailî babî ne't. Min di vir de di mesele ji meselê meselê behsa ne'tê. Tamam. Min behs kir. Ihdahuma yek jê enne nu'ute îda tekerreret. Sifeta te tekrar bin fe ente fîha muxeyyirun beynel mecî bil etfî we terkî. Tu bi kêfa xwe yî dikarî etfê bînî, dikarî etfê neynî. Ê sifeta da. Belê. Mesela fel ewel ku etf hebe ke qewlî teala Sebbîhîsme rabbîkel e'la. Tesbîha zatê Rebbê xwe bike ku e'la ye. Ne were? Ew Rebbê te ye ku en mezin e. Ellezî, e'la e'layê sifet e û ellezî sifet e. Ew Xwedayê te ye xeleqe fesewwa. Xuluqandiye însana û şekil daye wan. Belê. Wellezî qeddere, teqdîr kiriye feheda, hîdayet kiriye rê nîşan daye. Wellezî exrecel mer'a, ew Xwedayê ku çêrê derxistiye. Ne were? Belê. Îza gotiye gotiye vay ewa ku ellezî wellezî. Ev ara ellezî û ela de ew tune ama di êdî de mesela etf heye. Belê. Tamam got karî etfê bînî karî neynî. Veya îmsala ku etfê aniye wellezî wellezî wana sifet in we etf ara wan de hatiye. Belê. Misala etfê ev ya. Tamam. Esas karibû bê bêje hem misala etfê karibû hem bêje misala ê ne etfê. Ma ne were? Sebbih isme rabbike ew e'la ne sifet e ma. Rabbê te yî en mezin. Û ellezî ne sifet karû li etfe ye. Nas. Ew jî sifet e û etf tune. Ji pêvtî jî etfe ye. Yanî gotiye fel ewel kê mîsala wê karû bike mîsala her diya. Tamam. Çünkü her diyo jî mîsal tê de hene. Belê. Fêm kir. Mefhûm? Belê. Ê. Wekî qewlî şair va şair gotiye, İlel melikil qermî webnil humam ve leythil ketîbetî fîl muzdeham. Bi bal ew melikê mezin, ezîm yanî. Webnil humam û îbnul humam yanî ew ê ew ê ku dîsa mana ew e yanî mana mezin e. Tamam. Tamam. Qerm mana seyîd gotiye, humam jî gotiye mana mezin. Sey yanî seyîd weke yanî ew melikê ku efendî. Belê. Fêm kî? İbnül Humam yani yani el melikul azim el himme. Kurê Humam e yani yani himmeta wî mezin e. Ya jî ê ê cesûr e, ê ê bêje, ê camêr e, bû mane tê ismal kî İbnül Humam. Tamam? Belê. Yani himmeta mezin, atê himmeta mezin mana dikin berê. İca Muqerrim gotiye mana es-Seyid. Fêm kî? Yani ew efendî yani ê ê mana mezin e dîsa seyid jî mana mezin e. Xulase va bize Qerrim jî sifet e, İbnül Humam jî sifet e. He? Belê. Û bi etfê hatiye. Weleytil ketîbetî şêrê ordiyê. Fîl muzdehem di herbê de. Ew ji wayê sîfet e, teva vana bi etfê hatine. Fêm dikî? Belê. We than ê bê etif ke qewlî teala wela tuti kulle hellafin mehîn. Ta îtaa ê ku pir son dixwe û pîs e, îtaa wan neke. Hemmazîn ê ku xelqê eybdar dike. Meşşaîn bînemîm ê ku dedê xwedûçitiyê dike. Yanî gotin nadigerîne. Belê. Fêm Yani ê ku fesadiyê dike bi ava jî neke. Tamam. Mesela va hellafîn kulle hellafîn mehînîn sifete hemmazîn sifete meşşaîn sifete û vay bê etf etf tine. Belê. Fêm dikî el ayete temil ayete. Demek ki ama ew sifet mezeb etfê jî tên bê etf jî tên. Ama ew tekîd na. Tekîd newirêne. Etf bi etfê bê etf erê. Me got çi? Me erê me got ew tên ama sifet newerê. Tamam. He? Yani müekked atfina hatta atfa da tekit da atfina. Çünkü atfin ki mugayiret dixwaze tekit jî eynî ê berê. Tamam. Ama neat atfê iştî bi atfê iştî. Tamam. الثانية ê du enne ne'te fiqê wan pêjê. Fêrqê ev bû yani got tekîd etf nabin ama ne'et etf jî dibin bê etf jî dibin. Ê du enne ne'te kema yetbe'ul ma'rifete. Mesela sifet çawa tabê ma'rifê dibe kedar ketbe'ul nekirete. Tabê nekirê jî dibe. Ne werê werê yani sifet çawa tabê ma'rifê dibe bêjî mesela Zeydun el alimu garbê reculun alim. Yani reculun alim. Tabi nekirê jî bikî. Ve zekertu enne elfaza tewkîd muxalifet min ud fil emrî cemî'en. Bu adı çiye? Hatûrê esaniyet ve nate kemalet ma'rife kezalike tu nekîre de. Ama ew newerê. Sifet tekîd newerê. Tekîd tabi nekirê nabe. Ama me got tekîda manewî. Ve zekertu zikir kir enne elfaza tewkîdî muxalifetin lil nu'ud fil emreyn cemî'en. Min got elfazê tewkîdê muxalifê nehtan her diya de jî. Yanî hem di tabi'ê etif bi etfê û bê etif werin neetên ew nayên. Hem ku neet tabi'ê merifê ji be nekirê ji be ê wan sade tabi'ê merifê dibin. Bize wezalike enna la teteatefu tekîd etif nabin îza îctemeat wextê pevra werin. La yuqalu mesela caa zeydun nefsuhu ve eynuhu. Tê gotin eyn nefs û eynuhu. Vê wextê. فهمت كي؟ ولا جاء القوم كلهم واجمعون نا كلهم اجمعون. فهمت كي؟ ما قوي چونكي عيني معنى افادت كي عاد شي مغايرة تخوازه يعني عاد تخوازه كنا نوكف ونجي وكف وعلة ذلك سبب أنها بمعنى واحد. مش كده الفاظ تأكيد بمعنى كنا والشيء لا تفعل نفسي عطف شيء بس نفسه بعد مغايرة تخوازه بخلاف العود نورنا فإن معانيها متخالفة. دبا طبي صفات من عين موصوفة كبه أما معاني صفاتي وي چون كانك وصفي بهبن. نوري وكذلك لا يجوز في ألفاظ التوكيد أن تتبع نكرته. ألفاظ التأكيد نجاز طبعا نكرة التأكيد معنوي. فلا تقول جاءني رجل نفسه. نوري شنو رجل نكرة؟ شما لأن ألفاظ التوكيد معارف معرفنا فلا تجي على النكرات. جاري نابس النكرة. تمام. وشذ قول الشعر هاتية لكنه شاقه أن قيل ذا رجب. يا ليت عدة حول كله رجب. وی کیف خوش که شاقه یعنی وی آنی شوقی. ان قیل ذا رجب كاد گوتن وای آرتق في مه مها رجبه و كيف ها جاگو یا لیت عدة حول كلها رجب. گو خزیکا صاص صح رجبون چی رجب دا حرب تنم. demek viyaj harbi aciz şart tune Mezek vay kulli bir tekte حول حولیج نکره وتنفيا شاته نادره يعني شاذة. فهمت كي؟ فيا شو؟ هرن. وعطف البيان يك توابعه عطف بيانه. وهو تابع موضح أو مخصص جامد غير مؤول. demek tabiati موضحة توضيح شيء وقت تجمع الكراونة تخصيص شيء وقت تجمع الكراونة وجامدة وكان عطينا مشتقة. وغير مؤولين يك نعت جان جامدات اما نعت قوت جامدات تأويلي بو افيا مؤول مشتقة جي نعم. فهمت كيف؟ هذا الباب الثالث من أبواب التوابع. أبواب الساج باب التوابع. والعطف في اللغة قلت وعطف عطف اللغة الرجوع إلى الشيء بعد الانصراف عنه. مرف هذا جربات شيء بشتي مرد جبر ده جبر سرفجر سري. عطف عليه يعني ده جبر ده بتسرفجر وفي الاصطلاح ضربان عطف نسق وسيأتي. الاصطلاح يعني دي اصطلاحا نحوي هذا تقسم عطف نسق هي ورا أو عطف بحرفه. يعني زيد وعد وكذا. وعطف بيان والكلام الأنفي. عطف بيان أف جي أف. طابع موضح أو مخصص جامع غير مهم. وقولي تابع تقول عطف بيان تابعه وهو تابع جنس يشمل تابع الخمسة. ما قلت تعريف هذا جنس هذا جنس يعني عامل. يعني جنس خابصايجينا فصل خارجينا دردخن جنس خن بني خو خيني أو معرفيجي خيني ابتدي تعريف كرينجي وفصل حبو حبو دردخن حتى معرف تاني دبيه جوت ما قلت طابع جنسك شو طابع الخمسة هات بيش طابع خم تذ طابع. وقولي موضح يا موضح أو مخصص مخرج التأكيدي تأكيد توضيح وتخصيصي ذاك وبكشتر نوري. وضاد جدينة. كجاء زيد نفسه. نوري. في مثلا تأكيدي. فهمت كيف؟ أو توضيح أو ناكل. توضيح تخصيصي ناكل. ولعطف نسق عطف نسق البلدة وكجاء زيد وعمرو. Ca ez ê ew ji tewdih mewdihê çê nakin. Tamam. Welîl bedelî bedelî ji ber derdixe ke qewlke ekeltu rexîfe thuluthehu. Min nan xwar bedel ji pêş nan jî sêyeka wî. Sêyeka wî bedel kulê ji be'dê bedel be'dê ji kulê. Ve qewlî camîdun. Vana divê vana tewdihê nakin yanî. Tewdih û texsîsê nakin. Ve qewlî camîd wextê me got camid e mixruc li ne'tî. Ne'tî ji ber derdixe ew muşteq e. Were. Biz fêrne û ne't weyn kane muwaddihen. Erê tewdihê dike fî nehwî cae zeydun et tac wextê ji me'rifê re were. Hate zeyd tacir wayî belî kir. Ve muxassisen fî nehwî cae li rejulun tac wextê ji nekî re were texsîs dike. Lakîn ew muştequn ema sifet ne'et muşteq e. Ve qewlî xeyru muewwelîn ca me got camid e û nayê tewîl kir bi muşteqê muxricun lîma weqe'a minen nu'ûtî camiden. Derdixe wanê ku ji ne'ta ku camid tê sifetê ku camid tê wana derdixe. Çimkî wana tên tewîlkirin bi muşteqê. Ew ê vêya nayê tewîlkirin. Yemkî hetû vêya nayê tewîlkirin. Nehû meratu bi zeydin hada mêze. Haza biye sifetê zeyde ema mana el mişaru ileyh. Mişaru jî îsm mef'ûl e. Ew bi qa'in erfece ez çûm bi cîkî boş ew yani cîkî wa zivir zivir yani tirtirlî. Bize fêne tewîl müşteqê tewîla müşteqê mana xeşî dide. Bazı sifet müşebeye. Tamam yani mana müşaru mana müşaru mana xeşî. Bize ela yura enne el mana mertu bi zeydi el müşar ileyhi. Tewîla müşar ileyhiye. Tamam. Ve bi qa'in xeşîn. Erfecin yani xeşîn. Mefhum? Beriz. Bese. Dike diyor. Neresi? فيوافق متبوعه. عطف بين طابع متبوع خطبة طابع معطوف عليه خطبة. عني بهذا قيام بفيا أن عطف البيان لكونه يفيد فائدة نعتيج بو فائدة صفته ذا من إيضاح متبوعه وقت معرفة راوره إيضاحتك متبوعه خود وآچختك وتخصيصه ووقت كجنكرا وره ويدها خاصتك يلزمه ما يلزمه في نعته يعني لازمية شيء لازمة صفته ده شيء لازم له من موافقة المتبوع يعني موافقة متبوعي خود إكجرتي في التنكير تنكير ده والتسكير تسكير ده والإفراد إفراد ده وفروعهن وفرعي إفراد تسكير جمع فرعي تسكير تأنيث. Beriz. كأقسم بالله أبو حفص عمر صوت خارب خدي أبو حفص كوجيكي عمر أمش بو إيضاحية شو أبو حفص ذاتن كوني حزرة عمر عمر ده بيانتك. Beriz. هذا خاتم حديد أجيبو نكرة وي خاص فهمت كي Beriz. حديد بعد بيانش بيش خاتم بستيلكا حسنة نصفته Beriz. بيانه فهمت شي حديد نمشتقه Beriz. حديد معناه حسنة اسمه نورمال اسمه جاب أشرت بالمثالين الإشارة بهذا المثال إلى ما تضمنه الحد بعض الشيء تعرفه ما ما تخضع قلت من كون موضحا للمعارف يعني معرفة أشختك ومخصص للنكرات نكرة خاصتك نوري. Beriz. والمراد بأبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه طيب مراد أبو حفص حزرة عمر ولك في نحو خاتم حديد ثلاثة وجهين مثال ما كتبوا خاتم حديد حسب بيانا ما Beriz. أما سوى شيء تجاز الجر بالإضافة على معنى من خاتم حديد وستيلكا جزير حسن وستيلكا حسن Beriz. إذا فصل معنى من إيه وقت يكون حديدين به نوري. Beriz. إذا فما عسل معنى من إيه قال مضاف إليه جنس مضاف بنا أصلي بنا أو دمر أصلي كستيلكا فهمت كي؟ Beriz. ها وحملة وانجي سرها في صحيح قال متوخبت قال الخاتم حديد فهمت كي؟ Beriz. والنصب على التمييز قال خاتم حديدا جهات حديد فا وتمييز وقيل على الحالي طب ضعيفة شو ما مشتقة حاجة قال مشتقة والإتباع وإتكاري تابع بكي بكي بها. Beriz. فمن خرج النصب على التمييز إيه نصبوي كربة تمييز تمييز شيء كربة قال إن التابع عطف بيان قلت ليس تابع عطف بيان شيء عطف بيان جي جامدة وتمييز جامدة غالب غالب. Beriz. ومن خرجه على الحال إيكو قلت كربة حال قال إنه صفته قلت صفته أما هو الأول أولى أم بيجن أصلا هم تمييزه وقت المنصوب به أو أري وعطف بيانه وقت تابع به أفيد هاتشولا شما لأنه جام بدون جمودا محضا جامد كح محضا فلا يحسن كونه حالا نخ حسنكم في حال شي حال مشتقي غالب مشتقي يعني جامد هندكتي. Beriz. ولا صفة نابا صفة صفة شي يا جريك مش بقول مشتق يا جريك أولي مشتقي يا جريك رب تبيك. ومنع كثير من النحويين قال لك منع كريا كون البيان نكرة قلت بيان نابا نكرة تابع لنكرتي نكرة وتابع نكرة ناي. Ew nekir tabi nekir ne. Ve sahih cewaz. Ama sahih caiz. Ve qed xurrice ala zalike qewlu teala ve yusqa min ma'in sadîd. Tên vexwarin. Were tên avdayîn ji ava sadîd. Sadîd yanî ava ku wek elem melemê xwînbûnê. Tamam. Aser birîn mirîn ayê ya. Ve qal Farsi fi qewli teala ve ma'in nekire sadî bi etuban. Ew kefaretun etubana kefaret taamu mesakîn. Yani xwarinê bidin miskînan. Ca gotiye Farsi yecuzu fi taamu en yekune beyane. Gotiye kar bike etuban. Ve en yekune bedel karîkî bedel. Demek ve dibe. Demek ki Vê sekine. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.